Değerli takipçilerim, bugün Bayburt Demirözü ilçesine bağlı Pınarcık köyü, eski adıyla Öksürüç'le geliyorum. Demirözü ilçemize bağlı çok güzel, hoş bir köyle karşınızdayım. Bayburt merkezi 39 km uzaklıkta bulunan Öksürüç köyü, Demirözü merkezi 11 km uzaklıkta bulunuyor. İlkbaharın o serisi, yeşilliğin o güzel tonuyla bir başka videoyu sizlerle paylaştım. İnşallah ilkbahar ve yeşilin o güzel tonları daha çok gelecek. Takipte kalın, videolarımızı paylaşıp beğenmeyi ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.